ibambe mngongo, ibambe insundo yatshona malanga. Kwekho siyangena ukwenjenje sothula ibotyo siyakhahlela kwikumkani zezwe lakowethu inkosi izibonda onozithetyane amaphakatha komkhulu abantwana bethonga abantwana bengulo sithi mabudede ubumnyama kuvela ukhanya kube xosi kubele indlantloko zamakhaya iinkulu iintlabi oodadobawo omafungashe siyabulisa ukwenjenje ngamasiko nezithethe khona ukuze singaphulukani nemvelo yethu uzibambile umngqongo ntsundu sophitsha umgudu unxekho uzontontshaba engazomenza nto ndiyinkonjani imnyama ibhobhe emafini ibuyizofela ekhaya ityelunde emandungwaneni koqhwesha odiyo gungo ndarhana amageza angarhalela into yamntu into zineento zazo mntanam umhlanga wama-22 kweyomqungu umnyaka ngowama-2026 siyangena injalo siyabulisa mphulaphuli sibulela kananjalo ngokukhetha ngotyumba ngochonga isikhululo sakho sosasazo ivukani community radio ifumana ku-90.6 98.4 uyoma ku-99.9 kosi kakhulu ngokhetha thina apha siyancokola ngezinto into ingakumbi ke ezethu esiyawuthi sibe kanti siyazishukuxa mphulaphuli eziyeleleneyo kumasiko kwakunye nezithethe zethu namhlanje ngolesine entsukwini mphulaphuli injalo nje kundiphathela intwazana yangaphecofa imvaba mntanam ndiyakuxelela ixhaphakile kapha ekhaya nguesethu kaDywili bayakumkhumbula kabaphulaphuli esethu uDywili yimbongi mphulaphuli ukhona ekhaya soloko ke simbamba esithe qolo siba naye apha enkqubeni namhlanje ke uphinde wabuya kulo mnyaka ka-2026 siyaqala kumbamba apha ku-2026 molo yesethu molo bhuti nyakomtsha ntombi enkosi kakhulu wow siyakwamkela enkosi kakhulu ngexesha lakho hayi imbongi ndiyayazi ke izazisa ngohlobo lwayo kakungena uzazise okay ke mandikhwishile ke ndixele ngathathi lebhokhwe ndithi gqabagqaba komgaqo egqibile ifani galo ngarhuqo phambi kokuba ndiqaqanise ndigqabadile ndingagqayazana lomgqubeli ingqutha aqhekeka iqonga baphantsi abantu baqonde qala inyikeni kanti ayiqhathambile iqhaba lomgqubo kaloku mna endalithiwayo ekhaya ndingu-esethu zelo khokho noba umkhulu ndibe nguDywili kaloku nto zakuthi ke le nto ngumntu izala kumakhaya amabini ndingumamthile kubhanqa ukhawuda ndizale naphaa kwadokodo zabasomntu ngosahla ngomhlelo mbambalala ngomvuwathi bafazi ndibe ngumzukulwane emangcongweni engisefithe ngomseva bambhetsela zolwazi intshaba futhi zingizonda zibe ziyikhwathamela ndibe ngumzukulwane naphaa kwarhadele omthi mkhulu obhungane endlebe enhlezempini loo mazwi ke ndiyanibulisa nonke baphulaphuli nevukani ke-FM camako mzukulwane tshini ungumzukulwane usukela ngokubheka phambili ndiyawuthi mzukulwane xa ungumzukulwane emangqongweni nkosi mabhanga kwekho umphulaphuli ongakwaziyo esethu xa sithetha ngo-esethu sithetha ngabani engowaphi kakusiphe nje imvelaphi yakho okay ke bhuti wam umphulaphula abangandaziyo abaqala undimamela kwesi sikhululo ivukani FM mna ke ndingu-esethu intombazanana yaseCofimvaba ikhaya lam likumakhwababa apha eCofimvaba ake mna ndilantwazana ndithanda isintu ndiyasithanda isintu andombongi qha but ndiyasithanda isintu kuba ndiyimbongi yomthonyama ndibhalile ngesiba ngesixhosa sipheleleyo ndingathi ndixana ndiyaqokela isakhono sam ke asipheleli kum qha kodwa ndiye ndizigqithisele nakwiindeko ezisakhulayo eziselula ngokweminyaka kuba ndinayo ikhophi yam apha ubuhle bendalo apho ndiqokelela khona abantwana abangamatsitsi nabantwana abangongomatsitsi but abafuna uyijoyina le nto abathandayo isintu ndibaxhentsise then ke ngoku aba abangamatsitsi sithi sihambe mhlawumbi xa kukho loo nto ezindaweni uyohlolwa ndihambe nabo ndiyintombazana encinci but ndiyasithanda isintu kakhulu and ndiyayimela into yam nangona ndingayifumani inkxaso phaa naphaa kodwa ndiyakwazi uyimela kuba ndiyasithanda ndiyasiphila yho
Oh madoda. Aw, hayi siyavuya wena xa likhona uhlumelo eliyithandayo inkcubeko le ingakumbi ke kula maxesha uyafumaniseka uba ngaba ontangandini bangene empela kwizimbo zasentshona kwizinto zasentshona. Ndiyavuya ke xa kuzobakho kuthiwa ningamantoni kanti ningama-2K xa kuzobakho kwi-2K elizovela ithi hayi ndiyalithanda isintu njengoba sowucacisile Mabhangqa injalo njengoku watsho uba ngaba uyimbongi silapha nje sikhololo loo nto ngobumbongi bakho isukela phi le nto yakho ndikuvile ke ngumntu othandayo ubhala nguyimbongi yomthonyama ukwayiyo neyosiba iqale nini le nto yakho intshisakalo apha kuwe into yokuba ngaba mawubonge ngoku Oseke bhuti wam kwaba bangandaziyo ke at least abo bandaziyo apha kuVukani FM bayayazi but ke kwaba bangandaziyo mna ndiqale ubonga ndina-6 years kwakungo-2010 ubonga kwam uqala kwam ubonga sasihamba amagqiyazana ke sixhenza then kwakukho umntwana oyifundisa ubonga mamela ndithi ndina-6 years ngelaa xesha kukho umntwana oyifundisa ubonga I think wayemdala phaa kuthi wayephaa koo-14 yena ngelaa xesha then man xa imane ebonga laa mntana thina mose singamagqiyazana soxhenza but kukho into endiyifilayo mna ngaphakathi kum mamela ndithi ndina-6 yayivaumntana ndifilayo apha ngaphakathi kum then nakomba mandimini xa ndithe ndiye eposizini mandiye ndiphathe iphepha nepeni so that ndizokwazi ukubhala lo ubongwa apha nyhani xa imane eposiziswa lo mntana mna ndiyohlala emva kho indazi uba ndibhala lo mbongo ndibhala lo mbongo ndandisenza ubhrekwane then xa ndifika ekhaya ndifika ndiyapractiza like umama mane ebuza yintoni ethi uyenzayo na uyangcola ndimsiye endlini ndandikhule ke ndingenatshomi ndingo-esethu ndinguye nangoku ndimsiye endlini ndamnto ndidlala pha phandle ndiyafika pha phandle ndipractiza lo mbongo ndiyapractiza and then ndana ndawubamba mane ndisiye ngena eposizini ndiyapractiza sexhentse eqamata komkhulu nyhani sana xa sifika phaa iqamata kulindelwe imbongi nosengulo mfana mna ndasuke xa kulindelwe uba kuzobongwa ndaphakama ndadwanduluka ndahamba ndabonga then sukeni kwam ke into eyamangazayo yile yokuba amanye amagama andiwazi uba avelaphi uyayiva ndiyathetha namakhozi wamangazeka nalaa mama usixhesisayo umama umakhawula wamangazeka kakhulu uba like ndiyenzeka njani wathetha naye wathi yitalente yakho le uqalela ngoko ndayibamba apho ndaqomba hayi mani yitalente yam le ndithe ndiqala ufunda mna ndisigqiba isikolo ndiyimbongi ndineminyaka ndimbongiyo andiyazi uba ndizithini ngabo xa 2010 up until uzawuthi gango ndaqala kanjalo ke uzibona yavela kanjalo esami sakhona esethu lo mbongo ndithumele wona uye wona kundichukumisa andiyazi loba ubhale okanye ukuvelele phambi okanye emveni kwesi sehlo sivelileyo sokushiywa ngabantwana besikolo abayi-14 phaa eRhawutini lo mbongo usukela phi mane sethu kakho kusinike ngalo mbongo phambi koba ndibe kanti ndiyamvisa nomphulaphuli lo mbongo lo singawo namhlanje futhi nam ndimangazekile lo mbongo I think beku-last week beku-last week then ndibuya phezulu ndizapha endlini xa ndifika apha mani apha eyadini kuyadlalwa like kumnandi then ndingene endlini mna ndingabi nayo nomdla woba ndihambe ndiyohlala nabantu abaluphaya ndingena apha endlini xa ndifika apha endlini ndiyathuthiseka ndiyakhumbula ndanditofa ifowuni ndidlala uFacebook kubekho into endingathatha iphepha kubekho into endingathatha ipen nephepha ndibhalele phone and yafika le khe yanditya mane ndiyignora ndiyeka ndiqomba hayi mandime ndazibhala ngomso ndinayo loo nto xa ndifike le phone ndithi ndizayibhala ngomso yandithuthisa le phone ndaqomba okay it's fine mandiphakame ndaphakama ndayithatha le pen ndiyathetha eli phepha nesiba ndayibhala le poem last week ekuyibhaleni kwam le poem ndiyibhale nyhani qomba ndiyayiva nam ndiyakhala nokuba ndiyibhalayo ndiyayicinga ezi zinto zenzeka ndiyalila ndiyibhale nyhani le khe yanditya yho andiyazi mna ndizifila kanjani ndiyibeke kwale ke ngoku last week ke ngoku ndithi ndixelele ke ngoku manager uba hayi mani ndifuna urekhoda le poem wabe ke neke eleqa efuni wam ndithi ndiyakucela please ndicela urekhoda le poem namhlanje kwakusaturday ndithi ndiyakucela please ndizoyoyirekhoda ndizawuxolela ukuba kuJosova namali ndizoze emahlubini ngenyawo ndiyayifuna ndifuna irekhoda namhlanje ndiyasisakala still uthi okay esethu ke yiza izorekhoda uthi ubhejeke yam ndihambe ke ndiye emahlubini ngenyawo komakuJosova ndiye emahlubini siye ndiyirekhode le poem erekhodeni kwam akuze uba ndayishuta nini ndithi hayi mani le poem ndifuna uyishuta ngomso uthi ha-ana esihleke umsebenzi asoze uthi gqese ugquphule sokusandeni ndithi hayi ndiyakucela mthetho ndiyafuna uyishuta ngomso le poem
nabo ndisestudio mani kwakundiyenzayo kukho into endiyishilayo mane ndikhala phinde ndimane ndiqalela kuba ndiyayiva ndiyazi uba ndiva ntoni kwale ndisande nyhani ke phaa ngo-5 o'clock ndiyi-uploade kwi-social media abantu babe beyithanda ke kwale ke ngengomso xa ndifika ndisithi mani ngongomso phani ayibo kwehle lo mphanga wabantwana bazinze ndisithi ndivathi iqatha ndiyachaza uba ndiqumbile like ndikhathazekile xa ndisithi ngengomso emani kwehle umphanga wabantwana abawe nemoto ofisha ipoem yam ibhedi ba namhlanje ngabazali abangcwabi yabo namhlanje abazali bashiwa ngabantwana babo abantu bayandibuza TikTok uba esithi like yasimangaza le video uyiposte izolo ofisha ibingakashiyeki le nto kwenzeke ntoni like namba andiyazi I think italente yami italente kodwa thina sizimbongi siyakwazi uyibona into engakwenzeka siyakwazi ulumkisa siyakwazi unika ithemba siyakwazi ukuthi so loo nto ndiyayibhiliva kum so that is why ndisithi I think italente yami andiyifeki andithathanga mntwini but ndayinika ilapha kuwe lento esethu masibavise abaphulaphula singathethi ngekade sengqaweni nantsi mphulaphula nantsi Sikumbile kubithekekile kaloku eyami inhliziyo feeling lonely akweli kumso likuxiso likubula lichiba ulutsha likukufa ukuthi yimani ukwenzeka kodwa yikhelesi siyakheleka kodwa hayi kuba umzali yangcwabi inzala yakhe siyakheleka kodwa hayi eyobona umzali esilela umntwana wakhe ntosinakuthi yilena mawethu kubuhlungu kwami kuyehlila abantu banenzala yabo sekutheni kuhamba kukusileka kwemveko okweminyaka hayi akumthanga angisilungisi kaloku nina balungisi isiqinile basentoni na anivele kaloku nina simboni ayikonzethela silungisapho konakele khona kaloku mntozakuthi umzalulithela ubona umntana wakhe qakazo kodwa hayi asiminyanya ayinene mna ndisele mkhulu esikhelo ukubekwa kwenqawe zinzana kodwa namhlanje nje izinto zijikile ndikhathazekile ndichanekile ayoy madoda ndiyakeni mna kuba ukuba bendiyindoda ngesithi mandiyami ndiyatshaya ndondlendile bingo madambe ndobingo ayithengali ndiyarhoma yayo yo esethu sapholo ngaphandle kwamkelekile kumasiko nezithethe nomakhaya kamnqongo uCastelo the main man Castelo no sisiganda sombongo igandaganda yewayilesi ingorha neradio nantso yo esethu nantso mphulaphuli nantso ya uyivile ngumbongo lo obhalwe nguEsethu intwazana unangaphi kanene esethu
na-22. Yini nontombazana na 22 cha mphulaphuli mbongo lo injalo njoku ethetha ngomcimbi okuba ngaba abantwana ukubhubha kwabantwana ingakumbe selula uyamva mphulaphuli uthi lo mbongo ubhale singekenzeki sehlo esi sidumileyo phezulu endabeni ngoku abantwana phaya eRhawutini abayi-14 abaye babe kanti bawa nemoto bebeyikhwele besiya esikolweni wakhupha lo mbongo uyava lo mbongo uyahambelana nale meko akayomboni nawe esona esethu xebe mphulaphuli hayi imboni la ikho lento mphulaphuli nawe wethu ndizokunika ithuba andinamazwi mna ndisetyisa lo mbongo mani utsho kamandi kangaka uhlaba entliziyweni 072 514 5381 072 514 5381 masiqale evenkileni mphulaphuli sukuphoswa ndwendwela ustrauss of Queenstown namhlanje kwanumber 79 Robertson Road ekomani thenga lohlu lwethu lwe-back to school kusukela namhlanje kude kube sekupheleni kukaJanuwari. Strauss Queenstown, where service is a pleasure. Ingaba ufuna ukufunda nokubhala ugrade 12 wakho kwakhona? iPaul Bennett Finishing School yabo bonke abafuna ukufunda nokubhala ugrade 12 kwakhona. Sikwanceda nabo bangaphezulu kweminyaka eyi-21 ubudala abanereport kagrade 9 ukuya kwagrade 11. Sifumaneka kukomani eWickle C. Kaloku sisebenzisa ezi zixhobo zilandelayo: ootitshala abaqeqeshwe kakuhle, amaphepha emviwo zangaphambili, uncedo olujongene nawe ngqo iintsuku ezintlanu ngeveki zokuhlohla. Khumbula ke bonke abafundi bethu bahlala kwihostel yesikolo. Ngeenkcukacha ezithe vetshe qhagamshelana nabo kwezi nombolo zilandelayo: u-061 544 6436 okanye ku-040 842 2415. Leyo yiPaul Bennett Finishing School. nanso ke indlela mphulaphuli ihleli noyesethu kaJwili ngumabhanqo lo nhleli naye namhlanje mphulaphuli yimbongi yomthonyama kwaye neyosiba uthi ke uxananazile ngimbongi ke mphulaphuli njalo nje kunemibongo yakhe kudala ke sisiza nayo imibongo yakhe khona lo asandokhupha lo ngqibo udlala mphulaphuli uva njani molweni ekhaya ungazibuzela nantoni ofuna uyibuza apha ke sethu molweni mphulaphuli Kamakho tata molweni tata Kanjani? Ndiyaphila tata Khonto niphila njani ekhaya? Kusehle no. Kamakho tata nanku umntana. Ibhijwa ile ndawo ithi kulomntana belikubekwa kulindwe imbongi. Ya. Kwasike kwakho into ethi makuphakama yena. Wenza lento ifunekayo mhlambi nalo mbongi izawubhudi kanti udliwa yilento. Ya. Ya. Ntombi hamba uye phambili. Kamakho. Ya. Nkosi tata siyabulela. Nkosi. Ya, shopha utata kwelacala. Ambuye phambili ntombazana. Masijonge omnye umphulaphuli 072 514 5381 molweni ekhaya. Hayi sasazi hayi. Tata. Yanga uThixo ngampha amandla nosisi ubhale lo mbongo aqhubeke aye phambili. Angayeki. Ewe izilingo zikhona zona kule ndlela azayithabatha. Kodwa zanika ukudala ukutya kwalo. Acela uThixo acele izinyanya zimupha amandla ziqhubeke zimvulele indlela zakhe. Yazi waze watsho ndathatha laa ntlungu yabazali babantwana yayizisa kum umsasazi kuba nam ndinaba abantwana ndibazele. Yayingathi nyhani amanyanga kokwabo amhlebele ezindlebeni zakho ukuthi makagqithise le meseyiji. Ndithanda laa ndawo ithi iimveku ziphethuka zibe zezinyanya ibe zezo ezibeke ngawo. Enkosi msasazi. Madoda Sabheke phambili. Kamakho tata. Ya. Basibabambe esethu njalo njengoba bayaphokoka bayangena abaphulaphuli. Baze kuwe ke bezanga kum bazothetha nawe molweni ekhaya. Kamakho tata umngqongo. Kamakho mama. Hawu esethu uyibone kwangoko. Yimboni lena. Nditsho nam. Kamakho. Kamakho. Wange amanyanga ngaqhubeka nawe uye kude
Ungasuye kude mntanam, ukhule uye kude. Tsho kamandombongo wakho, tsho entliziyweni yachukumisa. Hamba ngala mandla unawo, ungawongezi. Enkosi kakhulu. Usweshe Enkosi kakhulu, ma. Enkosi. Nkosi mama, nkosi kakhulu. Hamba ngalamandla unawo, ungawongezi. Utsho mama, hayi hamba ngalamandla unawo. Molweni ekhaya. Kamakho ekhaya. Khayistero, ndikubulise msasi wam, ndibulise naku esethu. Hayi umntwana. Masiyibulele indlela uThixo omsebenzise ngayo, yimbonileyo Khayistero. Nditsho nje. Ikhona into eyayivileyo nemtshutshisileyo. Angake uThixo ungasangamnceda namanyanga wakho baqhubeleke senza lo msebenzi mihle kangaka. Boniswe abhale, akhule kakhulu, sirhalela umbona eko-SABC ngenyimini nakwi-TV. EngoJessica Mbangeni baloo maxesha. Esithu simbonelele. Oh madoda. Sisho sithi hayi kusetyenziswa kudlalwanga. Hey, nomphulaphula sathetha ngoJessica Mbangeni. Ndiyakulandela phaa kwi-socials. Wawumthanda kakhulu mama uJessica Mbangeni. Ndiyakubona nendlela wawukhathazeke ngayo exeshikweni esweleka. Umama uJessica udlale ndimane empilweni yakho nokukhula apha ekubongeni? Umama uJessica Mbangeni udlala indima enkulu kakhulu. Kuba okokoko xa ndandisithi xa nditshatiswe ngabantu okanye kwenzeke loo nto, ndithethe nomama uJessica Mbangeni andikhuthaze ngamazwi. So at least xa ukhuthazwa ngumntu oyaziyo le nto kuyo, hayi mntanam nakho nto enzokunceda ngayo, kodwa wena bheka phambili, like zama ngokunokwakho uzame so that uzoya phambili, ungoyiki ngomntu but uzoyikela. Oko isoloko endikhuthaza. Ndakhathazeka kakhulu ukusiya kwethu nguye. Kodwa ke idlale kakhulu indima yakhe ebomini. Nangoku. Bethuna. Alright. 072 514 5381 072 514 5381. Masibabambe nankomnye ngena kweli cala lika WhatsApp. Masimbu ngene esithini. Alright, masiqala apha emnxebeni line 3. Molweni ekhaya. Yaphila tata kunjani? Sikhona msasazi. Ndithe kwantu u-Efethu. Abile abantwana abangamantombazanana abaziimpunzi. Madoda. Kufa. Banqabile. Abantu abesifazana abeziimpunzi. Yazi ngoku ndibambe ongezantsi ndihleli phezu kwetenti koma you ebomini bam ndiyaqala ke ngoku ukuva umntana omncinci ona-22 years madoda. Bonge nomhlobo, hayi mntana abantu kinga ntakandini mani, anajelas uthetha notafula yehoffman. Enkosi kakhulu. Yes, esethu ndizama ucinga ke ngoku ukhula kwakho apha ekubongeni sikubonile. Uba ndiphazamiso usuka ubonga usekela mongameli ne? Ebhuti wam. Upremier zange umbonge? Usekela mongameli. Ya, loo nto ke ibonisa ukhulu uba ngaba noko khulu uyaya kumongameli. Sifuna ukubona phaa kumongameli. Ndakuxelela. Hayi uzoyofika ukutsho mna. Wasijonge lo mphulaphula ungena esithini kwelinye icala ngapha. Molweni ekhaya. Molweni msasazi. Hayi utsho kakuhle lo sisi. Hayi utsho kakuhle futhi. Hayi makaqhubekeke umntana abantu. Yini madoda? Yini ibhinqa labantu malitsho kakuhle kangaka? Kundade apha komama. Yendade. Sindithi mandingene nje ngike amakhosa nje pha. Yendade ushiywa kodwa swapana kaneti nithi yona isale. Shano lesale nithi mona phansi. Mona fatsi. Hayi ke umlahlile ke ngoku esethu kubalekile uzazi zonke iilwimi man. Uyandibhida. Awezazi zonke iilwimi ngoba usezolamba ngenye imini uhleli nomntu othetha isuthu kube nzima uthi kikupa burotho. Ulamba imini yonke ungakwazi uthi kikupa burotho.
Asikhangelonye ngeke sithini ngelinye icala umphulaphula. Enkosi Ndathe siyabulela. Masijonge omnye ngapha ngeke sithini 0725145381 molweni ekhaya. Ngicela kaphinde mnqongo mani ndiwuve phakathi umbongo wakho nontombi. Ngicela kaphinde mani Sawuphinda mntakancede sizawuphinda lo mbongo soze singawuphindi. Masikhangele omnye ngeke sithini molweni. Molweni Makheyi, molweni. Evukani. Kukho abantwana babantu abaneziphiwo apha emhlabeni. Ubawo obasikeleleyo umdali. Makaqhubeke uGirl abheke phambili. Angajongi ngemva kuba uyawukhubeka. Angazimameli into ezithethwayo. Azabe imeyili yona ijongiswa phambili ngumntu oyisebenzisayo. Zininzi izikhubekisa endleleni kodwa uzomelela uhambe ngalaa mandla wakho nawo. Enkosi Msasasi, enkosi kakhulu. Alright. Nkosi mama. Ndiyabulela. Nkosi Yemaqhudeni ndifuna uEsethu ndimfake ekonini ngoke lapha eradweni niphulaphula emaqhudeni nonke le mbongi sihamba ngayo apha enkqubeni le ibonga lenkqubo sekukudala ngokumele siyayiphumza ngokudala sidlala singathatha uEsethu sike simcele eSethu kakubongele le nkqubo yamasiko nesithethe kusibongele le nkqubo sikunika nje lo task kuba ngaba kusenzele umbongo uke uvela umbongo singena ngawo apha enkqubeni sicela usenzele mano sivule ngawe qho xa singena kule nkqubo umbongo ozobonga le nkqubo lo nyaka ungapheli ungayenzanga loo nto. Hayi ke uvumile baphulaphula nimvile wasikhangela omnye umphulaphula kweli cala ungena esithini ngapha molweni ekhaya. Amako Msasazi uthetha noThembekayo Grey Dog. Grey Dog, yes dad. Ndithi kuEsethu makabhekele phambili. Sifuna olutsha olukhanyileyo olugqamileyo. Yes dad. Amako Msasazi. Samakho Nkosi dad Alright basijonge nje abe mnye sibaleke silungise ivenkile kweli icala lengapha masibambe lo molweni. Icon kutheni ivakala kakubi olhlobo le voice note yakho mphulaphuli maniphinde ndiyidlale. Ba umnqongo. Nenkqubo yakho emnandi ba umnqongo. Nosisi eSethu umnqongo. Sithi kuye unyaka omtsha simharalisela mnqongo. Sithi ntinga taka ndlini. Anga uThixo namanyanga mnqongo angampha amandla lo mntana. Uyabonakala into ukuba ukhanyiselo. Uyabonakala uba usemandleni. Isihlwele ke sakowabo yahlwele zakulonina nezakuloninakhulu sangake mnqongo zingamfaka phakathi zimsithe simkhulise zimnika amandla. Uyabonakala uba uzawuvela futhi uzawuba yile nto siyifuna abe yiyo. Siyambulelela kakhulu umnqongo lo mntana. Sithi uThixo amnike amandla amongezele ngakumbi. Icamako mnqongo. Camako dad. Bayethe Phumelaleni. Phumelaleni inkosi kakhulu tata uPhumelaleni siyabulela venkile. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zelishishini likhankanyiweyo hayi ezelijelo losasazo. Gama lam ndinguNokuzola, andazi ndingaqala ngaphi onga Dumakude ungamfumana kule nombolo 071 711 6744 071 711 6744. Emva kokuswelekelwa ngumyeni wam, ubomi abukhange bube mnandi. Umrholo wam ubungandonelisi kwaye ndalahlekelwa kokuninzi kunye neemoto zam. Kwananjalo ndandinawo umnqweno wokuphumelela ndifane nabanye oomama abaphumeleleyo.
lafika ithamsanqa kumhlandeva ngomkhulu uDumakude, abantu bebabaza kunomathotholo kananjalo nakumakhasi ezonxibelelwano, ikakhulu usisi Lusanda Mzembe waseQueenstown oyi-business lady eyaziwayo, noMr Mthembu waseTsolo, umama uYoliso wasentabankulu, ubhuti Lukhanyo waseDutywa, usisi Nokuthula waseKokstad. Ndaba nomdla kakhulu mhlandeva kubulela utata waselalini yam osisityebi esaziwayo. Inyanga nenyanga, iveki neveki kuvela abantu abatsha kunomathotholo bebabaza ngaye umkhulu uDumakude. Naye usisi Nomfundo wasePietermaritzburg waye wanikeza ubungqina nendlela eyapheliswa ngayo intlupheko ngumkhulu Dumakude ngexesha imeko ibinzima kuye. Nam ke wandinceda umkhulu ngemali yasebhenki. Ukuba nawe unomnqweno wokuba kulo nyaka uncedakale, mfowunele umkhulu Dumakude kule nombolo 071 711 6744, ndiyiphinde 071 711 6744. Alright, asabuya ke kwela cala lentengiso imizuzu masiyenze ibe ngamashumi lishumi nesibhozo likakhawuleza lixesha basibe ngapha ungene sithilo mphulaphuli molweni ekhaya. Mseseze. Yedad. About into ukuba ngaba abantu bayakwazi ujongwa ukuba ngaba bangxamile na kwi-driving lessons. Alright. Masikhangele omnye umphulaphuli ungene sithini. Umsasazi watsho kamandi umntwana eseze ngobuso elizweni bethuna uThixo namanyange wakhe amkhusele. Tsho lo mphulaphuli ngapha ngubani omnye othi lo uyachukumisa lo mbongo ntinga ntakandini qoba faka into ezikhalayo pha. Nkosi kakhulu siyabulela. Masikhangele ngubani omnye esethu mntanam hamba ngalamandla unawo ndim unandipha chaga legusha. Alright, nkosi kakhulu siyabulela. Alright, basijonge ngapha ngene sithini lo umphulaphuli molweni. Ewe mana mwako khawuke umthaske uEsethu. Sister. Igame yakhe ngoku akhabongele inkqubo. Iwe kakhulu umntwana njengantakandini. Akanqaba uMaqudeni ngathi yi-washing ka-my friend. EMaqudeni kuthiwa unqaba okwevasi ka-my friend. Hayi ke usisithemsi esethu naye ungqinelana nam bangaba igame yakho ngokubonga le nkqubo. Alright, basijonge ke omnye umphulaphuli. Alright, jonge ngapha nasemnqabeni phulaphula ungangena 072 514 5381 molweni. Hayi molweni Mngqongo. Molweni tata. Molweni Mngqongo, kunjani apha kwivuka man? Nam ndiyaphila kweli cala. Mngqongo ndiyava mani, le ntombi ibetha kakuhle kakhulu, igibisele ndeva kubuhlungu kum entliziyweni Mngqongo. Ndazibona ndibamba iinyembezi ngamashiya ngovakalelwa Mngqongo kothe kutsho kwakhe lo mntana Mngqongo. Mngqongo makaphuhle abheke phambili, sisiphiwo sakhe sangasiphunculi, angavondanga ndini abazamlokuhla, angabi sasiphuncule so Mngqongo sesakhe eso. Yes. Enkosi. Kamaku tata, nkosi kakhulu. Nkosi siyabulela. Mandlale lo sizoya siphinde la mbongo. Molweni. Molweni msasazi. Achukumisa lo mntana. Achukumisa uEsethu umsasazi. Asichukumisa thina bana sisenamanxeba abantwana. Abantwana bethu. Nanti ndichukumisa kakhulu le nto ithethwa nguEsethu athi abantwana bethu ngoku sebezizinyanya kuthi. Funa ukuthi esethu umntanam khule sisi untinge mntanam uyonqandwa ziinkwenkwezi. Andichukumisa mna mntanam kakhulu. Khule sisi ube mdala. Nkosi msasazi ndibuhlungu. Sithabs apha kulubisi. Yini sesithabs nce. Nkosi
uqola njalo ke umbongo uyachukumisa ngandlela zithile mphulaphuli wevukani community radio. Make siuphinde lo mbongo, make kukho abathi hayi man singene sowusitsho phakathi lo mbongo. Ndiyafuna ke into yoba ngaba siuphinde emphulaphuli uve into yokuba ngaba uthini lo umbongo ka-S2. Isikolo, inesikolo, inesingubo, sikumbile, kubiqhekekile kaloku. Isiyo, Belingandi, akweli kumso, ikutsiso, ikubula, ikhiba ulutsha, ikukufa. Uthi yimali ukwenzeka kodwa yipheleni. Nkosi yaqheleka kodwa hayi kuba umsali yangcwaba inzala yakhe. Nkosi yaqhela kodwa hayi eyobona umsali esilela umntwana wakhe. Nkosi yilena mawethu kubuhlungu kwami kuyesilo. Inzala yabo okweminyaka hayi akumthanga angesilungisi kaloku nina balungisi andivile kaloku nina simboni silungisa ukonakele khona kaloku mntasekuthi umzali ulindele ubona umntana wakhe xakaso kodwa hayi sisinyanya ayinene mna ndisikulo ayinesikhelo ukubekwa kwendawo ezinzana kodwa namhlanje mtheni izinto zijikile ndikhathazekile ndichelekile ayoyi madoda ndiyekeni mna kuba ukuba bendiyindoda ayingesithi mandiyambe ndiyotshaya ndonke ndilebhinqo mandiyambe ndiyobhinqo ayithenga qalile ndiyarhom yayo. Kakhulu kaphalo kwamkelekile kumasiko nezithethe nomakhaya kamnqongo uCastelo the main man. Injalo mphulaphuli wevukani madoda nanko lo mbongo. Uthi ngoku uzowuphinda-phinda ibe ngathi uyakuqala umamela utsho kamandi mani. Mphulaphuli ke masikhawuleze ukubambe siya kuyiqukumbela phaa noyesethu ngoba sele kushiyeka imizuzu 10 eqwaba jwi kwela cala lingaphaya. Masimve lo mphulaphuli ungene esithini na kweli cala lingapha. Molweni. Bhota Ntsundu mandibulise kuwe Ntsundu. Ndibulise kule ntwazana eligqiyazana. Yes dad. Tyambo yesizwe. Madoda. Uhleli nayo apha estudio bonga ndim ke ngoku. Uyandiva mnqongo? Ndikunqome. Tyatyambo ligqiyazana. Wayibonga. Awu madoda. Ngumcethe mnqongo. Yebo umcethe. Yintsundu. Lawe sethu khulu bheke phambili sisi. Into eyenzayo iyavakala uba ayisuki emlonyeni. Ukumamele kulo mbongo uyitsala ezantsi enkabeni le nto yenzayo. Uyavakalelwa. Yilaa nto kuthiwa imbongi nyhani. Izikile ilapha kuwe sisi ndifuna ukutsho le nto yenzayo.
kakhulu, ubheke phambili mntanam. Ucethe ndilapha ecala sisi. Nkosi. Inkosi kakhulu ke. Alright, basijonge ke omnye. Molo msasazi, ndiyamkhuthaza umntwana makaqhube aye phambili nesiphiwo sakhe sithi sorry nakuloo family abantwana behlelwe yile ngozi. Ndim uGambu eKomani. Nkosi kakhulu pha Gambu eKomani. Camakho mnqongo naku esethu. Hey msasazi, yatsho le ntwazana iseze ngobusezweni. Kubuhlungu nyani mnqongo, abantwana bethu bangcwatywa sithi. Ndifuna ukuthi kuye antinge ade ayonqandwa ziinkwenkwezi, andelwe kwisiphiwo sakhe ukwanda kwaliwa ngumthakathi. Angawuthixo onoxolo, uthixo nobubele namanyange akhe amthwale. Enkosi ngusikhonkxwe lo utsho eseCraydok. Right, Nkosi kakhulu. Sijonge ngapha molweni ekhaya. Tisa kwakhona Ntsundi, hey utsho kamandi lo mntana, utsho kamandi lo mntana. Xa ndimmamele Ntsundi lo mntana ndiyambona lapha kuFacebook, uyandinceda mani, uyandilungisa uba ndirongo. Ayingwasengobo, uba ndiphazama kakuhle, uba ndiphazame isingathi wayikhona phaa apha komkhulu, nothi kule inkciyo yokugqibela ibikhona apha ngoDisemba, ingathi wayikhona phaa phambi kwaba ibikhona inkciyo. Andazi nima ndirongo na, ndicela undibuzele uba ikhaya lakhe liphi nalo, ayingwasengobo na. WaseCofimvaba nje kumakhwababa. Kumakhwababa. Ungowaphi? Amangakutetheli. Ungowaphi ezethu? Yeah. Makhwaba. Oh, ndingathethi into zam. Awusijongele umpulaphuli molweni ekhaya. Molo mnqongo. Ye tata. Urathi mhlekazi. Kuba uMajova lo. Iyalunga mhlekazi. Siyaphila baMajova kunjani? Iyalunga. Yewe tata. Hayi kanangabe strong unegazi labathembu kaloku. Ewe nje nditsho. Ngempela ngempela hlobo akanophindeme. Ufuze mna. Ufuze umnqongo wokwakhe, ibonga nephathembu wakhe. Axelele. Bamajova. Amaginqigi ngalaza amphakamisa makabe khona azamenza abe strong ngaphezu koku. Ya. Enkosi bamajova. Usazana. Ya. WaseCofimvaba engwaseNgcobo, bye bye. Bye bye, ngwaseCofimvaba. Teni ndithe nxa uvutshwe kangaka esethu unegazi lasemangqongweni. Ufuze mna mntanam. Fuze mna mntanam. Unegazi lalakho. Unegazi lasemangqongweni. Teni. Ngikhumbuza into uba uMajova. Masijonge omnye umphulaphula. Oh banintsi esethu. Injalo nje ndiyabona uba sizobagqiba apha kuWhatsApp ngoba banintsi kakhulu, kodwa ke masibaphungule. Ndisalindwe naziivenkile ngaphaya, sizobuya size kuwe siqukumbele. Molweni. Inkosi. Awuba mawuvise lo mntana otsho kabuhlungu kangaka, isuke emazantsi entliziyweni. Umandi ubona umntana ikhula, kungabikho mona. Khula mntana mubheke phambile, ube liqhawe lesizwe. Khula sisi. Nakezo family zaseGauteng akuhlanga lungehlanga. Inkosi Ngqongo. Nkosi Mubhantomi enqoba yethemba, make siye evenkileni. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zelishishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Mabuthethe ubumnyama kuvele ukukhanya. Eli lithuba lomntu wonke. Nanku umkhulu uDumakude, gqirha owaziwayo, ungamtsalela umnxeba kwa-071 711 6744 071 711 6744. Yindoda enamandla ukogqitha bonke oogqirha. Umkhulu uDumakude yinyangi ehamba phambili kwaye abantu abaninzi kooMacofimvaba, eNgcobo, eKomani naseMthatha abawuvala umlomo ngaye umkhulu, bathi asoze bamlibale yena. Uyayenza imimangaliso omkhulu ukuzisela intlantla. Ungaphinde usokole, uyayivula intlahla yakho evalwe ngamagqwirha. Uyaqinisa ikhaya, uyabakhupha abathakathi akubonise ngamehlo. Uyaphindisa okubi kumnikazi. Unalo neyeza lokwandisa ubutyebi, ungasokoli ngemali. Umkhulu ukwenzela imali
imali phambi kwakho. Sithetha nje baninzi abantu sebephumelele bayanqwala, abanye bebephila ngomrholo wenyanga kodwa ngoku sebenawo namashishini amakhulu ngamandla kamkhulu Dumakude. Umkhulu naso isigubhu sokwenza ubutyebi, abafana bomoya bakuzisele imali ebhankini, incili yentlantla kunye namasalamusi amhlophe ukuba kudala uphangela kwaye uyiboni into oyisebenzelayo. Kulo nyaka uzophila ubomi obumnandi, asoze ucele komakhelwane. Kungako ke kumele ubulele izinyanya zakowenu ngokuphiwa ubutyebi. Ngamandla kamkhulu Dumakude uzokwakha ikhaya lamaphupha, uthenge iimoto zikanokutsho ngaphandle kwetyala. Mfowunele ke umkhulu kwezi nombolo 071 711 6744 071 711 6744. Umkhulu Dumakude yindoda enamandla. Saphuluka phana kwamkelekile kumasiko nezithethe nomakhaya kamnqongo uCastelo the main man. Yes, oh Ntinga ntombi, kwatsho kwabuhlungu kuyavakala. Hamba sisi uyobhinqa, uThixo akongezelele amandla. Ndingumamqadi eElliot. Enkosi mamqadi, basibe ngapha ngokugqibela lo sizoya phaa kwesethu aqukumbele. Molweni Oh, mama. atsho kamnandi umntana omncinci. Tsho kamandi umntana. uThixo ebengangamfaka phantsi kwamaphiko akhe, angafunyanwa ngamaxhalanga eli lizwe. Hamba esethu, hamba ngala mandla onawo mntanam. Tinga ntakandiyi. Hamba ngalamandla nawo. Esethu mandukunike sikole mizuzu emithathu wethu sizoyivala inkqubo. Ingathi likhawulezile ke neli xesha noko namhlanje, kodwa ke libalekile. Hayi libalekile. Masive lo gqibela sizoza ku. Molweni. Atumnqongo lusisi uthi akasazi isisuthu. Akasibi isuthu. Ngumsuthu ndingumsuthu straight. Ngoko nxa ndithetha funeka ndithethe isisuthu, nxa ndifuna uthetha into ndifuna uba ivakale kakuhle kuba isiXhosa andisazi kakuhle ngamna. Ngoko kodwa ke utsho kakuhle mntana abantu. Enkosi ndade, riyalebuga. Siyabulela. Alright, esethi mandukunike man nje amazwi akho okugqibela, ingakumbi ke nekwezi zincomo uzinikwa ngabaphulaphuli, ungabhekisa uthini kuwo. Injanje ndiyayazi ngumntu omemekayo, uyomnandisa ezindaweni xa kukho ezo zinto uyafumaneka, uyakushiya ke neenkcukacha zakho apho ufumaneka khona ukuze abantu bayazidinga imbongi bakumeme kwizinto zabo abazawuba nazo. Mandikunike le mizuzu mibini esethu soyivala inkqubo. Okay ke bhuti, mandithatha lithuba ndibulele kuwo wonke umntu uthe wayimamela i-interview yam. Kwaye ndibulela kakhulu nakwabo bandincomileyo, banika ithemba, bandikhuthaza. Ndithi enkosi ze nenze njalo nakwabanye abantwana. Ndiyabulela kakhulu ngentliziyo emhlophe, nihlale nisenza njalo. Okay ke mna nto zakuthi ndiyimbongi, ndiyabonga ke endaweni ezingumbolo umxesibeni, emngcwabeni, emitshatweni, emigidini, graduation party, kuzo zonke iindawo ezizidinga imbongi, amabhaso, yonke nje indawo imbongi nasecaweni. Ndiyafumaneka ke kuFacebook, umntu okakhulu ofuna ubona le video yam, ivideo le yalo mbongo ligqiba wenza ikhona apha ekuqaleni. Uthi xa ugqiba esethu igwile phaa kwi-timeline yam isekuqaleni uzayibona ke laa video, ubukele kahle, nilike nishere. Ndiyanicela please nakuTikTok ndingu-Esethu Gwili, kuwo wonke amakhasi onxibelelwano, YouTube, Instagram ndingu-Esethu Gwili. Inamba yam ke mhlawumbi xa bafuna undibhukha ithi 073 240 1027. Enkosi kakhulu, ndiyabulela ngenkxaso. Nakuwe msasazi ndithi enkosi kakhulu. Nkosi Mabhanqo, masibulele ngexesha lakho ubusuku benzolo ntombi. Nkosi kakhulu bhuti. Bye. Right, esethu kaGwili. Madoda atsho kamandi intwazana eminyaka njengamashumi 22